Stwi mes dirēimai dwāi Perkūnans. Tū widāi dwāi Perkūnans? Jā, as widāi, stwi ast. Kāigi tū waīda, kāi tāns ast Perkūns? As akrats ni waīda, adder as bēi kirdīwuns, kāi stwi ast prāts, kāi sta panzdau wīrst buwusi swintāinan, Perkūnas swintāinan en stesmu dēinan. Jā, be prāts ast stawīds, kāi eraīns zmānents turri perwestun stabban iz swāise deīktan, be iz wissans stans stabbans panzdau tenēi wīrst īmusis wissans stabbans be zeidusis swintāinan, Perkūnas swintāinan. Jā, jā, tēt ast. Adder ni ast Pergrubris, beggi teinū ast Pergrubris swintāina. Jā, ni, adder ast stas prāts, kāi Pergrubris ast wassaras Perkūns. Jā, jā. Nu, tenēimans tēt perwaidinna si. As tēt papresta. As biskin kitawīdiskai papresta. Tū biskin kitawīdiskai. Kitawīdiskai. Aha. Sta ikāigi tāns turri turītun Perkūnas elementans, adder ainawīdans spārtais ast ezze saūlis warrin, as mēri, wassaras saūlis enērgija, wassaras saūlis warē. Jā, jā, sta turri prasmin. Adder mazzimai ēitwei tālis en kittan Perkūnan. Šis tau tebbei padīnga? Jā. Kaddan as bēi dabber, nu, malds, as etminēi si, sta bēi wesselan, kāi, nu, tū waiškūns en dabber aīnan kittan zmānentin īmuns bendziskan, nu, pjūklan, bēi izpjūwuns sen stan bendzan. Aha. Zangjai. Sta ast zangjai. Zangjai. Prei Perkūnan. Prei Perkūnan. Sta ast zangēins. Zangjai lēzja pa Perkūnan unzai. Kasse paggan tū mēri? Tenēimans padīnga Perkūns. Ir mazīngi staddan segītun teōrijan, kāi zangjai ast Perkūnas šlūzenīkai. Šlūzenīkai, arwiskai. Jā. Zangjai ast Perkūnas šlūzenīkai. Ka tenēi segēi? Šlūzi, šlūzi Perkūnu. Adder šlūzītwei ni ast arwiskan segīsnan. Jā? Kas ni ast tikris wīrds. Tenēi madli si. Ast ni ēisks. Spārts spārta, warewīngi saūli. Nu, kāigi, padīnga Perkūns? Jā, jā, mennei spārts padīnga. I kāigi sen krīwin, sen krīwulin? Sen krīwin? Nu, lagzdē. Lagzdē, jā, jā. Nu, wot, šī. Dēiwa Perkūna, tarapatai, taram. Uka debeisis, Dēiwa Perkūna, tarapatai, ram. Tarapatai, Dēiwa Perkūna, tarapatai, ram. Tarapatai, Dēiwa Perkūna, tarapatai, ram. Dīnkun, Dēiwa Perkūna.